ano? Ay, diri nga ginsasad-an, aw, ginaabrihan it bintana. Karuyag niya, pero hindi nakasara. Ano? Aba daw. Aba daw, masirom. Ay, pag binansara, ano ka ba? Baga ka man, ano? Ayaw ngani. Kay masirom. Dadaro. Maturog ka kay turog. Nadiri nga gin-aabrihan it kuan. Ay! Ba? Monster na ba yun? Kanan ano inin? Kay kan Dada ini gintimpla para akon. Iti mo ato, anak. Adi man, iti mo. An gintimpla ni Dada, oh. Adi, an gintimpla ni Dada para kan Mami, oh. Adi man. Aw, nadi ka chocolate milk, iti mo gusto. Sige, balyo kita. Pero pag inuubo hi Mami, diri pwede Mami chocolate yana. Sus, gumubusyo. Ato na, da, ginkarag da, ginbarubay-og da, ginbarubay-og. Ano man pa, nankakarag pa it gintitimplahan ka ngani ni Dada, kakaragan mo pa. Iya, oh, balyo kita, balyo, balyo, oh, balyo. Ikaw, kagab-i ka pa, ha, nagpipinasaway, kagab-i ka pa. Ako kinaiyan, ano daw na iya? Ako na to! Kanina, nasiring ka na, diri ka chocolate. Milk tea gusto, yana, imo iton. Kaguguol mo, basta kay malalatob ko na gud ikaw. Kagab-i pa ini, no? Tapusan nga aton kuan, waray katapusan na la. Permanente na la. Mangaon na la. Tinapay. Malasa ba yung tinapay? O, kuha, kung gusto ka. Kuha. Ay, pag pinaro-parayaw. Kanina, this is my big bite. Ah, may ito kagtan? Dapat kung kakagtan mo, ubuson. Yung kuha mo na. Pudding. Malasa ko yun. Pudding. Pinaghalo-halo, mga kanan sliced bread, kuan. Diba? Malasa naman, oh. Ikaw man nini ni Mami, pag breakfast, manugas kita. Para may-ada kita mabuhat yana nga adlaw. Hi Dada, Da, diri ka daw makakaglaba kay na, kuan, Uranus. Diri makakaglaba hi Dada. Makaon la kami kadali kay mag-uswat kami it iba pa nga giriusod dinhi ha balay. Ano, tak, erong. Dara. Asya, adto kahuman namon pag, kuan, pag breakfast kanina is naghugas anay ako kadali kay kahuman hini nga akon panhugas is mag-aano naman ako, mangangarigo naman kami kay damo it akon buruhaton. Actually, damo it akon gusto buhaton, pero nagkukulang ako ha oras kay maano man kamo, may madiri ko gintitigda it akon mga buruhaton. Basta kon ano la it akon mabuhat yana nga adlaw, amo la anay ito kay gamit-gamitan gud it aton mga kamot. Trabaho, pati didi ha balay. So, amo la anay adto. Yana, nagpipinanhugas la anay ak hini didi kay, syempre, para niyan is iba naman it akon tatrabahuon. Ito panitid naman. Tapos, kon baga makaya pa it oras, makaya ko pa liwat mag-ayos didi hiton set up na liwat hiton amon balay is i-rearrange ko na liwat ini yana. Kay basta talaga ako masumhan it kabutang hit amon, iton cabinet, kuan, pan-aayuson ko gud iton. Basta okay la it aton panlawas. Diri ako kapoy kanan ha trabaho. So, pag ma-bored talaga ako, amo gud ini it akon ginbubuhat. Dingan magpinanlaba, magpipinanhugas, dingan magpinanhugas, magpipinanlukot, dingan magpinanlukot, magpipinanahi. Kumbaga, kun ano la ini it akon kuan, matrabaho, mahunahunaan nga pwede ko trabahoon samtang adi ako sa akon balay. Tapos si Kisaya, while ako may gintatrabaho, may-ada gihapon tiya gintitirnabaho sa dito yana, di na nanhugas ako. Hiya liwat, naghugas-hugas an iya kuan, an iya mga mulayan. Kahuman it iya maghugas-hugas mulayan. Ay, kay naglalanas kami, nagbabaha kay Kay kita hiya, naghuwad-huwad na ngay-an hin tubig didi ha takluyo. Ada la hiya, diri hiya nakikita ha camera kay gutiay pa man gud hiya, ada hiya dida ha babaw hiton. Ada hiya dida hiton may drum namon an itom. An ini-stockan han tubig, ada hiya dida napwesto. Naghihinuwad-huwad liwat ito hin tubig. Kun ano-ano la ito it iya mahunahunaan. Kay kun ano it iya nakikita akon, susubdon it niya. Kun nanugas ako, hiya liwat, magmiminulay ito tubig. Kaunat niya, asya na ito diya bubuhat. Pero udog, nagmiminulay. Tapos kun mamilo ako, mabulig gihapon ito hiya, pamilo. Amo gihapon ito. Di ba, pabulig ko kay para hinay-hinay, madako hiya, mababaro. Tapos ito dida, although ginsasaway ko gad ito hiya dida. Kaya, ay, ito, kay pag naduduruhan na ba, sige, panhuwad, panhuwad ito tubig ito hiya buhat. Asya la anay adto, mga mino ko.